tahan jagada teiega oma hiljutisi avastusi. Just need avastused, mida ma olen teinud viimasel ajal, mis puudutavad Jumalat ja armastust. Ja üks huvitav lause, mida ma kuulsin oma õpetajalt eile, kõlas niimoodi. Бог не может познать свою любовь, не разделив себя на части. Ja eesti keeles see kõlab nii. Jumal ei saa õppida tundma oma armastust ennast osadeks lahti tegemata. Mis tähendab siis seda, et Jumal või esmalooja ongi puhas armastus kõikjal, aga ta ongi see, aga ta ei saa ennast tundma õppida enne, kui ta jaotab ennast osadeks, et ta saaks ennast kõrvalt vaadata inimeste sees, inimeste näol. Ja see oli siuke huvitav lause, mida ma ei saa veel ise lõpuni aru, aga see on nagu mulle meelde jäänud ja kindlasti ma proovin sellest aru saada natuke hiljem, aga ma tunnen, et selles on midagi. Ja teine minu avastus on armastusest. Ja maal on 2 liiki armastust, vähemalt praegu, mis ma oskan teile tuua. Esimene liik on see tingimusteta armastus, see, mis on ülemistel tasanditel, see on tegelik jumalik armastus. Ja seal ei ole valu, see on puhas, tingimusteta, kohal. Ja siuke hästi ilus, hästi puhas. Tingimusteta lihtsalt on. Ja teine armastus on selline inimlik armastus. Armastus inimeste vahel. Ja siin maa peal inimlik armastus käib käsikäes valuga. Ja läbi selle me õpime, mis siis see tähendab, käib käsikäes valuga. Et siin maal me õpime, kuidas kokku saada ja kuidas lahku minna. Ja see lahkuminek on alati valus. Ja selles valus ongi ilu. Kuidas me seda läbi elame, kuidas me saame seda vastu võtta. Kuidas me saame olla valus, eraldudes, olla valus ja samal ajal transformeerida seda armastuseks. Ja üleval ei ole valu ja siin 3. dimensioonis, sellistes tihedates maailmades see on ja sellepärast see ongi duaalne ja duaalsuse ilu ja valu ongi selles, et me saame kogeda mitte ainult seda ilusat asja, seda puhast, seda valgust, vaid ka seda pimedust. Me saame siin kogeda nii paradiisi kui ka põrgud samal ajal ja korraga. Ja läbi selle me saame nagu täidlasema kogemuse reaalsusest. Et sellised huvitavad mõtted keerlevad mul peas viimasel ajal. Ja täna siis toimub huvitav retk ja ma lähen oma esimesele majapuhastusele. Võite mulle edu soovitada.